У Руским Керестуре векши и старши рибалов Русин, котри ма скоро 120 гектари под воду, уж закончел виловенє. Остатнї днї, овай, излову, значи, зазберуєме риби цо дагдзе пооставало по хранидбених местох. Углавном, да повем же 99% зме риби вилапали. Остало дацо дзивей риби, дацо ище квалитетней, алє углавном ше чисци буквално єзеро же би могло марзнуц, да ше рихта за шлїдуюци рок. Кеди почало, а кеди сце закончели? А, нєшка хтори, 9., 10., овай, так же 23., 4. зме почали. Углавном време нас досц добре потримало и досц швидко ишло, значи, даяки просек дньови бул 14-15 тони дньово. Робело ше тако цалком озбильно и, гварим, битно же време нас послужело и людзе могли витримац. Значи, без престанка и соботи и нєдзелї. Други, младши и пейц раз менши рибалов, ближей при початку роботи. За тераз идзе добре, гоч лєм початок сезони, алє уж зме успели так єдно добре количество пласовац. Тераз, понеже утовари вершиме директно зоз излова, увидзиме на концу же яке маме ище количество, зоз яким розполагаме и будземе патриц да зме дагдзе по, да повем католїцки, наш Крачун 24. децембер, да зме отприлики потамац готови. Тогорочни квалитет риби одлични. Просекова чежина риби вецей як 3 кили. Хороти скоро анї нє було. Та по тим мож раховац же сезона була успишна, алє понеже цена риби нїзша од лоньскей пре слабше поглєдованє, медзи иншим и прето же того року нєт вельо посни слави, за рок будзе вельо менши.